Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabalun menonton video eko, rancanya dulu sana subscribe dan nagih jempol dan komen di dalam kolom komentar. Saksikan video ini. Cikidot. Oh si jahat yang lapun Mulia memandang dan ke sungai Tunu di mana lo kusui nadia kasalangan sayujang ya pangangkan nak batang hamu dia kandungi sepandai-pandai nak dia kama baca sudah balua mula bairangkan yo pandai dia agak sadang sayang bertinggalkan dia kandungi ubah menurun tantang pului-pului tababang bantu akayu aro makolai rasoi dalam hati wancak kini samo awat tuka besudu ya bida akhirat lupui badan batambah hoyong juo udah kan duang lain di arah sonyo kamandi ampayan kacori banda janda batang nasi-nasian pucuk karondong mula mudo-mudo kok lain dia di dalam hati kabakan lalai katonan bana janda abang nadia nanti-nantian badan dan batambah pendek dia kan wangi undang-undangnya bacoy lah di rumah saji ya alhamdulillah madawa kau tahu baso udah disayang orang sampai ke jantung terasa sakit dae banyak lokain adik pakai ni kota labie jarang bana kok jarang balun tentu rapi kok rapi kain di balai dan sasak kini kasukmu dan nampaikan molate pagaran banyak lo main adik dan pemain indak sesayang dan nyediakan duang kok sayang balun tentu rapi kok lailah dapat wak dan kama makai adik dan pakai salamu di pintu kubur bertinggal